Osanobua mwẹ, u miẹn emwi ne I miẹn ọ miẹn. Aye mwẹ kpẹn. Wa miẹn vbe agbọn mọsẹ fe. Wa ghe okpia na o. Ghe okhuo na o. Ghe okpia na. Ghe okhuo na. Ya ka sua nene ayọn. Sokpan, ẹdẹ ne I gha ruẹ ruẹ, ẹdẹ ne I gha ruẹ ruẹ, ẹ rere rrie, ẹ rere rrie. U gha ye ruẹ vbe sẹ ne u ka ruẹ mẹ ra? Wẹ. A ruẹ ne u khian ruẹ mẹ ne khian rere rrie, ne u ka ruẹ mẹ ma ye rrie. Vbe ne u khian ye ruẹ? Wẹ mẹ ye ruẹ. Ikpikolo eje, I gha ruẹ wẹ. Maria. Maria. Mẹ ne ọ wu gbe nọ, mẹ ne ọ wu gbe nọ. A de, ere gua wẹ wa. I vbe la wa, we never entry. I la wa. I will never entry. I vbe, ah, payment, I need payment today. I pay one. You will. Igho. Payment me and let me go. Diegbe, vbe igho ne si ẹzọ ni ma vbe wẹ. Ya rhie mẹ, ya rhie, ya rhie nuẹn. I de mudia ni ya rhie guẹ. Oya, mẹ bẹghe mẹ. Ẹ bẹghe mẹ wẹ advance man, wẹ mẹ ni. Mẹ wẹ I'm a new person. Ọmọ àná tó sáré ní ká kó wọn ní àríwá. Ọmọ yẹn wẹ yes, mi ní ẹ to for payment. Who are you? Who are you? Nobody, sir. Are you mad? Yes, sir. Are you stupid? Yes, sir. Yes, sir. What's your problem? Oga, abeg. If you beat me, if you knack me, I go die for your hand, abeg. I wa wẹ egbe wọn la. Ẹ fi mi wa wọ, abeg, sir. Now sit on the floor. Huh? I said sit on the floor. Iwe wa na bata na si. Ogba lo wo. Inu mi o na kina. That's good. Blood the civilian. Na be. Ẹ wa khin. Which I am. Idiot. Blooded one. Yes. Officer, I am. Blooded one inside the ground. Ẹ wa khin. La baba la. La. I saw, I say, I no say again, abeg. Yes, sir. Idiot. If my papa, mama, they are devil. Stand up. Money, I never for abeg. La baba la. Stand up. Yeah, officer, abeg. Officer, abeg. Put your two hands in your ears. They get it. They get it. Say after me. Yes, sir. If I say next time, you will say, "I will never trouble this woman." Hello, no easy to talk. Next time, I will never worry this woman. Next time, I will never worry this woman. Next time, I will never worry this woman. I'm not hearing your legs. Next time, I will never worry this woman. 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 Now put your two hands in your ears. Yeah. Yes. Frog jump, five front, five back. And you still be singing that song. Right? Come on, come on. Next time, I will never worry this woman. Next time, I will never worry this woman. Next time, I will never worry